Cełka poświęciła wszystko, co dla niej najcenniejsze. Ścięła swój piękny, złoty warkocz kosztem tego, że ukochany ją odrzuci. Ale dzięki temu ożyła umierająca kraina. Zazieleniły się lasy, rozkwitły łąki. Woda w rzece znowu zaszumiała. A powiedzcie mi, czy woda potrzebna jest nam do życia? A do picia? A do mycia? A czy rośliny potrzebują wody? A zwierzęta? A czy pożar ugasimy wodą? A w basenie popływamy w czym? W wodzie. Sami widzicie, jak bardzo jest ona nam niezbędna. Na szczęście zwierzęta wreszcie napiły się wody do woli. Ojcze, zobacz, nie mam już swojego złotego warkocza. Moja kochana córeczko, zawsze byłem dumny z ciebie i twojego pięknego warkocza. Lecz jeszcze bardziej cieszy mnie twoje dobre i złote serce. Zobacz, uratowałaś nasz kraj od zagłady. Czyż to nie jest wspaniałe? No tak, tylko że teraz mój ukochany mnie nie pozna. Jeśli kocha cię głęboko i prawdziwie, to zawsze będziesz dla niego jedyna i najpiękniejsza na świecie. Ale co to? Słyszałem te tętkoni. To na pewno twój ukochany wraca. Pójdę go przywitać, a ty otrzyj łzy i również wyjdzie na jego spotkanie. Musisz się chować przede mną, ukochana. Wiem już, że wróciłaś życie tej pięknej krainie. Pamiętam twój złoty warkocz, ale bez niego kocham cię tak samo, a nawet mocniej. Ważne jest twoje dobre i złote serce, a nie wygląd. Będziesz wkrótce moją żoną, królewno. Będziesz żyła długo i szczęśliwie u mego boku. Od dziś rzeka, którą tak bardzo kochasz, będzie nosić twoje imię, aby po wsze czasy przypominać historię dobrej i ślicznej królewny Wisełki. Taka jestem szczęśliwa. A teraz wybacz. Idę opowiedzieć o wszystkim ojcu. Do zobaczenia, mój kochany. Do zobaczenia. Wstęgę widać już z daleka. Królewna Wisełka w rzece imię dała i dlatego rzeka Wisłą pozostała. Moi drodzy, i na tym dzisiaj naszą legendę zakończymy. Choć nie jeden raz do niej powrócimy. Do niej i do wielu innych wartych przypomnienia. A na dzisiaj to już wszystko. A więc dziękujemy i do zobaczenia. Do zobaczenia.